Umyalezo ucacile, akuzonyamezelwa nantoni na kubasebenzisi bendlela abangahambisani nemigaqo emiselweyo. Oyena mba ophambili kukubamba bonke abo bazimisele kusela utywala baqhube. Bacala abantu bakuthi bangazami nozama ukuqhuba besele. Ngakumbi nangakumbi iNelson Mandela metro. Uninzi lwengozi nokubhubha zibangelwa ngabantu abasela utywala ngokugqithisileyo, ingakumbi ngexesha lezinguma. Ibhodi ejongene nolawulo lotywala iqinisa amaphulo walo wokhuseleko ezindleleni, ibongoza abaqhubi nabo bahamba ezindleleni ukuba bayeke ukusela utywala baze bangene ezindleleni zoluntu. Definitely there's going to be harsh penalties for those who do not obey the rules of the road, because remember, it's one of the rules and the laws that you don't drink and drive. Njengokuba kusungulwa lamaphulo wexesha leziyunguma, umasipala ombhaxa uqinisekisa ukuba ukonwaba kuhamba nokuziphatha kakuhle. First of all, you are throwing your life away, because at the end of the day you're going to be charged criminally. We've just taken receipt of 2 mobile alcohol evidence centers that was sponsored to us by SA breweries. So we are able to do the breathalyzer in these units, and if that doesn't give us the readings we need, we are also able to draw blood at these centers. Amagosa wezendlela nawo abongoza abaqhubi ukuba baqinisekise ukuba izithuthi zabo zikumgangatho olungele ukuhamba ezindleleni. Ndingulerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eGqeberha.